Mông anai kơmơi Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp hiam hăng tơlơi mơdah. Mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dêga ta kơsem lăng kơ bruă tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala. Yua anŭn tơlơi rŭng răng mơ̆ng pă ñu kơbiă met wa. Yua anŭn kơmơi brơi ih ƀuh klă thâo mĭn. Tơlơi hơdip ră anai ta ƀuh tơbiă yua mơ̆ng tơlơi phung djuai mơnuih, laih dơ̆ng kiăng gŏ djuai mơkŏn. Tơlơi sun ngăn ƀơ̆ng lŏn ala, ană čar kơmar mơkŏn. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn bơi, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, tơlơi mơdah đĭ, tơlơi yơt lê, tơlơi ană ƀuôn sang rĭm čur anai, rĭm ană ƀuôn tring, laih brơi thâo kơ tơlơi hơdip ană čar kơmar, lu anih kring kŏn, thâo kiă kriê lŏn čar ta pô. Anŭn khă dah khua, tui ta lăng anŭn kiăng hmâo tơlơi hriăm kơ ta, tơlơi hriăm ta thâo, hiư̆m pă ta thâo wai lăng. Khua ñu brơi mŭt tơma lŏn čar arăng mŭt kŏn ta mơ̆n. Samơ̆ ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang khŏm thâo pơkơdơ̆ng kơ tơlơi ană ƀuôn sang kơ ta pô. Anŭn anai mă mơ̆ng sang yơh, dưi wai lăng kơ lŏn ala. Tui ră anai ih ƀuh laih, tui lŏn čar tơpơngư ta pô ih ƀuh. Ñu brơi ñu mŭt mơ̆ng hiư̆m pă, mŭt mơ̆ng să. Ngă hră mơ̆ng să ñu mŭt pơ thôn. Anŭn kah ñu brơi ană ƀuôn sang ñu mŭt. Ñu kĭ hră mơ̆ng thôn kah. Ñu brơi Yuan mŭt mơ̆ng plơi, Yuan ngă sang, ƀôdah Yuan sĭ mlĕ ñu hmâo čư pô hră mơ̆ng thôn, čư kĭ thôn, ñu iâu thôn trưởng anŭn. Tui anŭn. Anŭn hơget lĕ, tơlơi anŭn yơh, tơlơi dưi kơ ană ƀuôn sang. Ƀing thôn prŏng ƀuôn sang ta pô tŭm pit hăng ta. Pơ ƀing mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh lĕ ñu kơnơ̆ng ñu trŭn hơdră. Pơ ƀôdah gưt, yua tơbiă mơ̆ng thôn mơ̆n. Anŭn lu ană tring ƀuôn sang ta lĕ, ui mơi ƀu dưi ngă mơi mơ̆ng thôn anet đôč plơi pla, ƀơ̆ng mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng trung ương ti prŏng ñu trŭn kơ ngă, tơdah ta ƀu ngă lĕ, ñu ngă kơ ta, ƀu hmâo ôh. Tỉnh, trung ương ñu ƀu hmâo prŏng ôh mơsĕ ană plơi met wa. Yua hơget ta lĕ hmâo prŏng, yua ta ană ƀuôn sang thôn trưởng yơh, dŏ hơbĭt hăng ană ƀuôn sang plơi pla. Ƀing wai lăng tha plơi. Ƀing anŭn dŏ hơbĭt hăng ană ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh, tui Campuchia yơh. Campuchia kơ Hun Sen ñu brơi ană mơnuih ƀuôn sang Yuan ñu mŭt mơ̆n, samơ̆ ană plơi ñu hơngah pơkơdơ̆ng. Ăt tui ană ƀuôn sang mơ̆n. Ñu ƀu thâo đa ngă ană ƀuôn sang ur krao hiư̆m pă. Ñu brơi tơlơi dưi kơ đang ană ƀuôn sang kơ ñu pô lĕ sut đuaĭ hĭ ƀing Yuan mŭt tơma lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn mơi hmâo ƀiă tơlơi video, tơlơi yơt lê, mơ̆ng anih Campuchia, hmâo kiăng sut đuaĭ hĭ Yuan. Yua kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, ană ƀuôn sang Yuan mŭt tơma ƀu hiam ôh tơlơi hơdip hăng tơgơ̆. Mă lŏn gơ̆, laih dơ̆ng lu mta tơlơi soh sat, mă lŏn, mă kơyâo pơtâo, lĕ mă rŏng ruai kơ anai sĭ, ñu ngă prai. Tăp năng pô phŭn ƀu lŏn thâo hmâo lŏn ngă ôh. Yua anŭn Campuchia lĕ ñu hmâo tơlơi hơdră, ană ƀuôn sang ñu ur. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă tơlơi video, hăng tơlơi mơdah, mơdah tơlơi Yuan. Anŭn ñu lĕ bất ngờ, ñu phản đối Việt Nam tại thủ đô Phnom Penh về ñu lĕ nhập cư bất hợp pháp. Anŭn brơi ih lăng tơlơi video anai, ƀơi lŏn anai. Có thể nhìn thấy ở đây người tham gia biểu tình từ nhiều giới khác nhau như sư sãi, thanh niên, sinh viên, nhà hoạt động. Họ có mặt ở đây bên ngoài Đại sứ quán Việt Nam ở Phnom Penh để phản đối Việt Nam về nhiều vấn đề, trong đó có vấn đề đất đai, ảnh hưởng chính trị và tình hình người Việt nhập cư bất hợp pháp ở Campuchia. Một số người cáo buộc chính quyền Hun Sen tiếp tay cho người Việt. ប៉ុន្តែថ្ងៃក្រោយអស់ពីរបបហ៊ុនសែនទៅ Chúng tôi muốn chính quyền Hun Sen phải ra đi, sau đó là những người nhập cư bất hợp pháp từ Việt Nam. Người Khmer Krom xuất xứ từ vùng Nam Anŭn tơlơi anai Khmer Krom, tơ ñu phản đối tơlơi biểu tình ƀơi anăp sang đại sứ Việt Nam tại Campuchia. Kiăng khua anai yơh ƀu hiam klă ôh, tơbiă đuaĭ hĭ ñu lĕ. Laih dơ̆ng ƀing nhập cư bất hợp pháp anŭn brơi glaĭ, ƀu kiăng dŏ lŏn čar tơ ñu ôh. Yua kơ lĕ, ană ƀuôn sang ñu thâo, ƀing phung roh, Yuan klin ƀu thâo hiam ôh, tơlơi hơdip ñu kơ ñu pô. Anŭn ră anai hiư̆m pă, tŏ mơ̆ng ană ƀuôn sang ñu ur tăm lĕ tŏ mơ̆ng thŭn blan anai yơh ta ƀuh anŭn, mơnuih kơ kơnuk kơna roh ƀing Việt Nam kiăng mŭt tơma kơ lŏn čar ñu tơlơi yơh, kơ tơlơi tui ƀơ̆ng. Khua ñu hiam klă tơ mơ̆ hăng kơnuk kơna Việt Nam, samơ̆ ană ƀuôn sang ñu ƀu kiăng ôh, Yuan ăt kăn tui mŭt tơ mơ̆. Anai brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi yơt lê dơ̆ng. Bộ này thuộc về Việt Nam. Họ đòi Việt Nam phải thừa nhận điều mà họ gọi là sự thật lịch sử, rằng đất đai nơi đó là của người Khmer Krom. Lãnh đạo biểu tình Thạch Sêtha tuyên bố cuộc đấu tranh của người Khmer Krom sẽ tiếp tục cho tới khi nào đạt kết quả. Tại công viên Tự Do ở trung tâm Phnom Penh, một trong các quan ngại của tòa thị Anŭn lu mơnuih tơlơi lĕ ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng Campuchia hmâo tơm đang tơ ñu ƀu tŭ ư ôh. Hun Sen mă tơngan lĕ mŭt brơi ană ƀôn sang Việt Nam brơi mŭt tơma lŏn čar tơgơ̆. Yua ta thâo lĕ ƀing Yuan ñu mŭt lĕ ih ƀuh lĕ tui ñu dŏ lŏn čar tơpơngư ta. Ñu dŏ hăng ta lĕ ƀu djơ̆ ñu nao puih ƀơ̆ng anai djru kơ ană plơi pla ta đĭ pơyar ôh. Ñu nao pơ ta lĕ ñu ngă jơlan ñu lĕ, ngă jơlan lĕ ñu kiăng iâu pơƀut mơnuih miền Bắc tih trŭn mŭt tơma hơdip ñu mă puih ƀơ̆ng ñu gŏ lŏn ta. Ngă jơlan, ngă tơdrong, ngă sang hră ƀu djơ̆ hrăm kơ ta pô ôh, ñu ngă anŭn lĕ ngă pơ kơ ñu sar đôč yơh. Ñu ngă jơlan kah ñu thâo ñu pơdŭ pơtâo, hlŏ pơtâo, pơdŭ čuah, laih pơdŭ dram gơnam hlŏ mơnơ̆ng ñu bia ñu sĭ pơ tai Bắc ñu tih. Anŭn yơh. Pơ ană ƀôn sang ta kơ ta thâo sĭ. Laih ñu pih lĕ lŏn pơtâo kyâo ñu pă ñu mă ană ƀôn sang ñu nao tuh amăng glai. Ih thâo ană ƀôn sang ñu mŭt tơma pơ ta lăm sa boh sang ñu lĕ một hộ gia đình ñu yap anŭn lĕ ñu khoan vùng glai kơmrŏng 10 héc, 20 héc. Ih ƀuh yơh. Pơ ta dŏ pơ phŭn pơ lŏn anai ta ƀu dưi khoan lŏn ôh. Tơ ñu phrâo trŭn mơ̆ng miền Bắc đôč ih ƀuh. Ñu ngă tơ anŭn. Yua anŭn Campuchia anai ñu thâo kơ hơdră kơ ta Yuan anai lĕ ñu ƀu kiăng tŭ jum ôh. Ñu thâo ƀu djơ̆ xây dựng kơ lŏn čar ôh, ñu nao kơnơ̆ng ñu thâo prai. Ñu sĭ, ñu čŭk lŏn, ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang ta pô. Ih ƀuh. Tơ anŭn mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi yet lĕ Campuchia anai. Chính là bảo đảm an ninh cho các cuộc biểu tình như thế này. Chúng tôi luôn lo ngại về tình hình an ninh, bởi vì chỉ cần một ngọn lửa nhỏ là có thể làm bùng lên một đám cháy lớn. Tuy không có phép, nhưng việc cuộc biểu tình ngày hôm nay vẫn diễn ra khiến có đồn đoán rằng có thể đã có sự dịch chuyển nào đó trong chính sách đối ngoại của chính phủ Campuchia đối với Việt Nam. Dưới áp lực của phe đối lập, chính phủ Phnom Penh đang cân nhắc lại luật nhập cư và rà soát người nhập cư bất hợp pháp từ Việt Nam. Tuần rồi, hàng trăm người Việt bị phát hiện là không có giấy tờ hợp pháp đã bị hồi hương. Những cuộc biểu tình như thế này sẽ là phép tính thử cho thấy. Anŭn anai ta lĕ tơ mă mơ̆ng tơlơi ur krao đơi yơh, ană ƀôn sang ñu lĕ dơ̆ng ƀing tơpul bruă tui sem kơ lĕ mơnuih Việt Nam mŭt tơma ñu lĕ ƀu hmâo hrăm ar, arăng trục xuất lĕ hồi hương. Tơdah ƀu hmâo ană ƀôn sang ur krao hiư̆m pă, lŏn čar Campuchia ñu hmâo tơlơi đăp năng mơ̆, lĕ ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip mơ̆. Yua anŭn yơh, ta ƀuh ră anai arăng ƀu kiăng sa mơta ôh kơ tơlơi hơdip ƀing phung roh Yuan klin anai mĕt wa. Anŭn yua kơ ta ƀuh ôh čar arăng mŭt tơma nao gŏ čar dih čar anai, ƀuh mơ̆ Campuchia nao gŏ lŏn čar Việt Nam. Ƀuh mơ̆ Lào nao gŏ lŏn čar Việt Nam, thâo ƀuh. Ha sa Việt Nam tăm yơh, ƀing Yuan klin anai yơh. Bắc Kinh thứ hai anai yơh ñu nao gŏ lŏn. Yua kơ tơlơi pơjeh ñu lĕ ƀu thâo mlâo ôh. Hmâo mơta hmâo tơlơi mĭn ôh. Ñu thâo ƀơ̆ng đôč ană ñu pô ñu sĭ mơ̆. Ung ñu pô ñu sĭ, mô̆ ñu pô ñu sĭ mơ̆. Drơi jăn ñu pô ñu sĭ mơ̆ yua kơ kŏ dlô jên ñu anai jên tơlơi ƀing tơlơi sun ngăn, jên tơlơi soh sat ƀu hmâo hiam ôh. Yua anŭn pă ñu nao pă ñu dŏ lĕ ñu kiăng jơnap sel đôč kiăng gơnam arăng lĕ gơnam ñu. Tlĕ arăng lĕ tlĕ ñu, sang arăng ñu lĕ sang ñu. Ih lăng ih Yuan trŭn mơ̆ng ta, tŭ pơ ta mơ̆ng ñu iâu mơ̆ng Yuan 54 anŭn. Truh anai, truh anai lĕ ih hmâo Yuan Bắc Kỳ anai, Yuan miền Bắc anai. Trŭn ta kơ̆n ñu ngă. Ñu nao pơ sang ih tui hloi ñu kiăng ngă. Ñu truh nao hmâo pơtê tui hloi ñu kiăng pĕ kơ̆t ñu ƀuh, ñu pĕ kơ̆t ƀuh ñu trŏ čŏng. Trŏ leh dơ̆ng pĕ dram hlô, dram gơnam ih, hlô mơnơ̆ng ih tui hloi ñu kiăng mă. Tơ anŭn ƀă. Yua anŭn arăng ƀu kiăng ôh tơlơi hơdip ƀing Yuan anai. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă kơ tơlơi video anŭn. Tơlơi yit lĕ Campuchia hăng Việt Nam. Tơdah ñu lĕ ƀu hmâo ôh kơ tơlơi rŭng răng, leh mơ̆ng anăp đôč jing prŏng tơdah ƀu mă bruă ôh, brơi kơ ană ƀôn sang leh lŏng lŏn čar Campuchia ƀu thâo jing ôh hmâo tơlơi rŭng nanao. Ấy, Campuchia có thể tiến xa thế nào trong việc tách rời khỏi ảnh hưởng của Việt Nam? Hồng Nga, BBC, Phnom Penh. Một số người cáo buộc chính quyền Hun Sen tiếp tay cho người Việt. ប៉ុន្តែថ្ងៃក្រោយអស់ពីរបបហ៊ុនសែនទៅ Chúng tôi muốn chính quyền Hun Sen phải ra đi, sau đó là những người nhập cư bất hợp pháp từ Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ur krao ană ƀôn sang Khmer Krom kiăng mơnuih pô kiă kriê ƀu hiam klă ñu lĕ kiăng tơbiă đuaĭ hĭ, leh kiăng đa pơtlon anŭn dơ̆ng mơnuih ană ƀôn sang Yuan dŏ mơ̆ng lŏn čar ñu biă ñu brơi biă kơ lĕ lŏn čar kơ ñu, ƀu dưi dŏ lŏn čar Campuchia ôh. Dua yua dah ñu dŏ lŏn čar Campuchia, ñu thâo prai, thâo lŏm ta tơlơi mơdĕč mơdar kơ tơlơi mơnuih pô phŭn pô lŏn. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, Jrai New Free kiăng tơlơi čun biă, brơi ih ƀuh laih. Mơi pơhiăp mă đuč ƀôdah yơh tlê mă. Kơ tơlơi pơhing ƀu hmâo rup ôh, lu arăng lĕ kơ mơi ñu iâu mơi xuyên tạc, bóp méo sự thật, ƀu hmâo thông tin chính xác minh bạch ôh. Yua anŭn mơi mă video, leh mă rup, brơi ană ƀôn sang sem lăng, hiư̆m pă tơlơi hơdip Yuan anai. Tui lĕ arăng lĕ hiư̆m pă, Campuchia ăt lah hăng Yuan lah. Yuan thâo djru Campuchia. Hiư̆m pă ană Campuchia lĕ ñu ƀu thâo djru kơ Yuan. Ƀu djơ̆ ôh. Ƀu djơ̆ ƀu thâo djru ôh. Campuchia lĕ ƀu kiăng Campuchia mơ̆ng đưm khăn lŏn čar ñu ƀun tơ mơ̆, samơ̆ tlê kơmrŏng ñu dŏ lu. Pơ tơ Yuan hiư̆m pă ñu thâo mơdĕč mơdar, thâo prai, thâo sĭ đuč. Anŭn anai kơ mơi tơlơi čun tơlơi yơh tlê Jrai New Free mơčih mĕt wa ƀôn sang ih sem lăng mơi dŏ anih tơngah lăn anai. Jrai New Free dah krăp rơmông brơi ană ƀôn sang sem lăng. Ƀuh pơñen thâo klă tơlơi pô soh sat Yuan. Pă ñu nao pă ñu dŏ rơhil sa đuč tơ ñu. Wơ̆t kơ ñu rê čăt hăi kơ kai wơ̆t anih Campuchia mơsĕ ƀơh. Arăng ƀu čang jum tơ ñu ôh. Anŭn mơ̆ng anai bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Rơkâo tơ ih kah pha brơi lu ƀuh thâo krăn tơlơi video Jrai New Free. Leh dơ̆ng brơi pơñen mơi pơhŏp tơ rơmông ôh. Grăp hrơi, grăp mông, grăp mơnit mơi mơthưr kơ tơlơi yơh tlê. Bruă brơi anai. Bơni ƀôn sang khăp yơh.